Hoy estamos aquí en el supermercado porque vamos a hacer 7 horas comiendo verde y en un mundo verde, así que acompáñame. Tenemos un queso verde, así que vamos a ponerlo en el carrito. Aquí tenemos unas gomitas y unas papitas verdes. Vamos a buscar más. Papitas verdes, así que vamos a ponerlo en el carrito. Fresco verde, así que vamos a ponerlo por acá. Una galleta verde, así que vamos a ponerlo en el carrito. Unas gelatinas verdes, así que vamos a ponerlo obviamente en el carrito. Estas gelatinas verdes mejor preparadas, así que vamos a poner acá. Chicos, ya encontré esta pasta medio verde, así que vamos a ponerla por acá. Bueno chicos, encontré este chocolate verde. Hola chicos, ya salimos del supermercado, ahora estoy en el carro porque ahora vamos a comer, un helado verde, obviamente. Hace un solazo y ya llegamos a la otra plaza a comer el helado. Ya tenemos el helado verde. Chicos, después del helado llegamos a la casa y ahora sí les voy a mostrar lo que compré. Bueno, vamos a comenzar con la pasta verde, medio verde. Esto es lo creo que me voy a comer. Compramos estas papitas de soya verdes. Compramos también este yogurcito verde, el empaque verde. Compramos estas gomitas verdes. También compramos esta granola verde. Sí. Y compramos gelatinas, pero verdes. Pero al final compramos estas otras gelatinas que ya se aguaron. Hay que poner al refrigerador y las voy a comer. Estas papitas verdes. Este refresco que creo que compré nada más un refresco para 24 horas. Ok, también este queso verde que a mí no tiene muy buena pinta, pero pues eso, falta más. Chocolate verde, pero ya lo probé, está rico. Voy a probar la bebida. Hay que guardar, hay que... Ok, se regó, pero bueno, no importa, ya lo limpio. Vamos a probar. Estoy motivando que vamos a probarla. Muy rica, está rica. La soda verde. Dios mío, qué desastre. Bueno, no importa. Vamos a probar también este de acá. Bueno, ahora vamos a probar y después vamos a comer. Ay, no quiere abrir. Ok. Bueno, no es verde, pero el empaque sí es verde, así que sí cuenta. Rico, súper rico. Bueno, vamos a ver qué más podemos probar. Ay, no quiero. Ahora vamos a probar, son así. ¿Saben? A papita de cebolla. Muy rico. Voy a probar la gelatina porque está aguada, pero para mañana la voy a enfriar y mañana pues la probamos. Bueno, a las papitas les doy un 10. Bueno, no, un 9.10. Listo. Al refresco, que se me regó todo, le doy un 9.9. La verdad está rico. Está rico. Creo que tiene mucho gas, pero está rico. Igual, quiero probar el queso, pero el queso lo voy a probar después de la comida. Ajá. A esto le doy un 8.9. Está rico. Ay, no, hay que probar este. Pero creo que lo probé en la noche. En la noche vamos a probarlo. Bueno, esto es de noche, pero... Con la pasta la vamos a probar también en la... Bueno, ahorita mismo la vamos a cocinar.
Yo y mi arito. O sea, hasta ahora mi favorito es la papita. Bueno, nos vemos cuando preparemos la pasta. Bueno chicos, vamos a pintar que está la comida. Bueno, los espaguetis verdes. Vamos a pintarnos las uñas de verde. Ok, así que vamos a pintarla. Yo no sé pintar uñas, la verdad. Ok. Así va la primera. Es que de verdad no sé pintar uñas. Así que voy a terminar con esta mano para no aburrirlos. Terminé la primera parte. Jijiji. Vamos con las otras. Mano. Tenemos la otra. ¡Ay, me falta una! ¡Ay, no me fijé! Ok. Pues le decía que no soy muy buena pintando, pero ya terminé. Así quedó. Hay que esperar que se quede. Bueno, ahora nos vamos a quitar el make-up y nos vamos a poner una mascarilla verde. Ya nos quitamos pues el make-up. Ahora vamos a ponernos esta mascarilla verde. Bueno, amo esta mascarilla porque si me preguntan dónde la compré en el Miniso. Para que la vayan a comprar también porque esta es la que yo utilizo porque es como de algodoncito y no te hace daño a la cara. Es para niñas. O sea, para todas las edades, así que pues mucho mejor. Ay, quería abrir. Ok, ya. Uop. Bueno, ahora vamos a colocarla. Oh. Vamos a colocarla muy bien. Bueno, ya nos estamos masajeando la carita. No es verde, pero bueno. Ahora vamos a esperar unos minutos. Vamos a probar estas gomitas. A manzana agria, súper rico. Chicas, bueno, si estoy rojita es porque estaba probando. Estaba probando una tinta que, bueno, lo subí a mi TikTok, así que para que lo vayan a ver. Bueno, vamos a probar las papas, estas de acá, súper ricas. Son mi favorita, las amo. Pues yo creo que ya es hora de quitarnos esta mascarilla. Ahora vamos a lavarnos la cara. Bueno, ya nos lavamos la cara. Ahora vamos a ver si la comida está lista. No está lista, pero mientras que esté lista, les quería decir que si les gustan mis videos, le den mucho apoyo. Y bueno, eso es todo. Ahora vamos a esperar que esté listo. Chicos, estamos con luz verde para meternos el papel. Bueno, ya tenemos la pasta verde. Al principio no se quiso hacer verde. Mi mamá le hizo una salsa y se hizo verde. Tenemos nuestra bebida verde. Vamos a probarla. Está caliente. Sí, para que se enfríe un poquito. Para que se enfríe. A ver. Está rico. La bebida. Vamos a probar. Vamos a ver si está caliente ya. Ay, de verdad, está súper caliente. Ay, no, es que porque se enfríe mejor. Fríe un poquito, ahora vamos a probar. Está rico, pero le doy un 7.9. Está rico. O sea, no está tan wow. La pasta no está tan rica, pero pues la salsa sí está rica y como le da como sazón. Bueno, voy a cenar y después vamos a probar lo demás. Vamos a probar este queso. Bueno, huele a queso normal, medio raro, pero huele a queso. Ahora no me da buena pinta, pues no me gusta, pero... Es un queso que yo comería tanto, pero está rico.
Está muy rico. Pensé que sería horrible, pero está rico. Está rico. Me falta el yogur para ya terminar. Vamos a abrirlo. Probarlo. Está rico. No está mal, está rico. Pensé que iba a salir mal, pues porque es de manzana. Pensé que iba a tener esos trocitos así. No. Está muy rico. Bueno, sí me gustó. Bueno chicos, y hasta aquí llegó el video. Si te gustó, pues dale like. Bye.